موموح في الحصة التدريبية صباح الأمس اكتفى بالركض فقط، يعني كان راهو يخضع لعمل خاص رفقة المحضر البدني. وبعده في الحصة المسائية تدرب مع المجموعة بشكل عادي جدا، ما يؤكد جاهزية متوسط ميدان روما لخوض مغامرة كأس إفريقيا إن شاء الله. إن شاء الله. أنيس، كنت معنا مباشرة من الطوغو، شكرا جزيلا أنيس. يعني tigi d isallen tineggura i d-nwala srid, يعني si tmurt n Ṭugu tamaneɣt n Lomé, anda tella terbaɛt taɣelnawt. Mass Rabeḥ Ben Ṣafi, ad zziɣ qbel ar ɣur-k, ameddakel-nneɣ Anis Meẓyan yenna-d, يعني ṣṣbeḥ yettserriḥ يعني imawlan n tɣamsa i wakken ad ilin, imi Mass Ǧamal Belmaḍi ixeddem le biquotidien, syin akin tameddit, c'est le travail technico-tactique, ixeddem-it weḥd-s, يعني d ayen ara d-yesbeggnen akken Ǧamal Belmaḍi d ayen yekcem di teqbuct-agi n Tefriqt. D ayen ibanen, axaṭer tura lmatch amezwaru ur s-d-yeqqim ara aṭas. Netta ixeddem biquotidien i wakken ad yessiǧhed tarbaɛt-agi sur le plan technico-tactique. Donc, ikun ad ixdem yiwet tedwilt kan, ur tettkafit ara i wakken ad yexdem soi-disant la stratégie-ines. Parce que teẓriḍ, timlilit neɣ asleɣmay yesɛa le plan de jeu-ines, yesɛa la stratégie par rapport i uxṣim-ines. Axṣim-ines, ṣafi ad yexdem les points faibles, les points forts-ines, et amek ad yurar timlilit-ines. Donc, tameddit, c'est clair que c'est technico-tactique i ixeddem, beaucoup, beaucoup de tactique, i wakken ad yebdu akken ilaq, isem-is, la compétition. Donc, tella lḥaǧa nniḍen kan bɣiɣ ad k-d-hedreɣ fell-as, c'est que on se pose la question tura, Belmaḍi, est-ce que ad yurar akken yetturar di teqbuct n Tefriqt n 2019? Axaṭer ilaq ad nẓer belli ixṣimen-nneɣ ɣran-aɣ akken ilaq. Donc tura on se pose la question, est-ce que Belmaḍi ad yurar akken yetturar? Axaṭer yetturar s yiwet la manière akken, ma tebɣiḍ mbeɛd ad nehder fell-as. Ad nuɣal ɣur-s. Ad nuɣal ɣur-s. Mais d tagi tura, est-ce que netta ad yurar akken yurar taqbuct n 2019, neɣ ad ibeddel di teqbuct-agi kra n temsal, kra n leḥwayeǧ deg wurar-ines? Akka ad nemmeslay ɣef wayagi-nni, Mass Rabeḥ Ben Ṣafi. Salim Aksuḥ, yemmeslay-d Anis Meẓyan ɣef yiwen akken, neɣ ɣef yiwet akken n tenqiḍt s wazal-is, imi yemmeslay-d ɣef Mbulḥi, yani xas yettwajraḥ, atan, yani yettheggi iman-is, yani yessawil i wakken ad yili prêt. Yemmeslay-d ɣef tenqiḍt, inak, yani mi d-yusa Mbulḥi, imyuraren ilmeẓyanen, am Caybi, am Lɛarusi, qerben mliḥ ar ɣur-s, inak netta yesselḥay, yessedday tarbaɛt-agi-nni. Yani, ad t-id-nini, Mbulḥi 38 iseggasen, tirmi meqqren di terbaɛt taɣelnawt, seg useggas n 2010, 14 iseggasen di terbaɛt taɣelnawt. Ad d-nini belli sur le plan psychologique, neɣ, yani, l'encadrement di terbaɛt-agi-nni, yesɛa azal-is Mbulḥi, xas ma yella, yani, akken i t-id-nenna, mačči d Mbulḥi iseggasen iɛeddan. Ati, bla ccek, Mbulḥi, yettma, ma nehder-d fell-as, yesɛa l'expérience tameqqrant, ad yili d netta, c'est un leader deg le groupe-nni, surtout akked les jeunes-agi. Netta ara sen-d-ifken le plus i tuḥwaǧ terbaɛt, surtout deg Tefriqt, teẓrim akken belli yuɛer, mačči akken i nleɛɛeb nekkni, en plus daɣen la majorité imyuraren-nneɣ leɛben di l'Europe, donc ur sɛin ara vraiment l'expérience-nni, ur ssinen ara ad afen am imyuraren am Mbulḥi, neɣ akk les anciens ileɛben, am Fiɣuli, Fiɣuli akked widak. J'espère que il va bien encadrer akk l'équipe bac ad telḥu deg le bon sens, ncallah. Akka. Farid, imi d-meslayeɣ ɣef Mbulḥi, yani meslay tikkelt iɛeddan di tedwilt urfiq-nneɣ Krim At Ɛetman Lɛawafi fell-as, yenna-k d aɛessas ucbak i iheddren, i yettaken iwellihen i imeddukal-is. Ad d-uɣaleɣ meslay daɣen ɣef Sofiane Fiɣuli, yani netta daɣen d yiwen, amedya Ɛisa Mondi, yani d imyuraren yesɛan tirmi, yani nezmer ad nini lberr n Tefriqt neɣ taqbuct n Tefriqt teḥwaǧ, yani, akken ara d-nini, imyuraren ilmeẓyanen, ḥwaǧ imyuraren yesɛan tirmi i wakken ad encadrin imyuraren-agi i d-yettawḍen, xaṭer ma yella neddem-d nwali tarbaɛt taɣelnawt si, yani, ɛamayen-agi ar deffir, ddeqs imyuraren i ibeddlen. Tura nwali kan snat tikkal anda tewwi Lezzayer taqbuct-agi n Tefriqt. 1990, 2019. Di snat tikkal-tagini llan imyuraren ilmeẓyen i d-yettekkan i tikkelt tamezwarut. Yernu wwin-tt-id. 1990, yella Ǧamal Ɛemmani, yelɛeb dans un poste inédit, netta di terbaɛt-ines CRB, yella yelɛeb milieu, libéro, c'est-à-dire arrière central, di teqbuct-nni yelɛeb milieu récupérateur. Ameddakel-nneɣ Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, ur yettili ara di la liste, yusa-d, il a remplacé Adɣi Racid Adɣi Blisa, yelɛeb directement la finale, arrière gauche. Yewwi-tt, tfehmeḍ? 2019, Belɛemri yusa-d, yewwi-d amkan-is, Bellayli, yewwi-t-id Ǧamal Baḍi, yewwi-d amkan-is, Ben Naṣer, yewwi-d amkan-is, netta i yewwin arraz amurar ifazen di tournoi. Donc, ilaq l'expérience, xaṭer l'Afrique, ilaq ad tissneḍ, ilaq comment gérer l'effort, comment gérer l'adversaire et tout. Ilaq ilmeẓyen, parce que ilaq la fougue-nni, ilaq la volonté-nni, ilaq i win i yesɛan le physique, ad iḥerret deg unnar et tout. Il faut un mix. Ilaq win ara ikerzen afari. Ah oui, bien sûr. Yenna-t-id asleɣmay aɣelnaw di la conférence de presse, yenna-d bɣiɣ, wwiɣ-d ciṭuḥ wid i yesɛan tirmit, ciṭuḥ ilmeẓyen, xaṭer ilaq le mélange-agi-nni i wakken di l'Afrique ad tesɛuḍ awal-ik. Kent cukkeɣ belli aṭas n lferṭat i xedmen qbel taqbuct n Tefriqt i iɛeddan, 2021, ur ten-xdimen ara aseggas-agi. Waqila, c'est-à-dire, i nelmed Mass Belmadi s lferṭat i yexdem deg 2021. Akka, mi ttmeslayeḍ, yeɛni, ɣef lferṭat, yeɛni, ur d-iɛawed ara usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt. Arfiq-nneɣ Meḥmud Ǧbayli, mi ɣ-d-wwḍent ttṣawar si Ṭugu. Yessewjed-aɣ-d yiwet n tewriqt mi ttheggiɣ, neɣ tadwilt uheggi n terbaɛt taɣelnawt. Ad nwali yid-wen, sin akken ad nkemmel awal. Wal ilaqen llan deg wannar n Kigi, ttilin deg wammas n temdint n Lumi, amelɣiɣt n Ṭugu. Uf waya, kullec iqeddim iraren n terbaɛt n ɣelnawt yellan udfen deg uḥric n wujda aneggaru.